historii Kościoła łacińskiego i wschodniego kluczowym organem doktrynalnym były i pozostają sobory powszechne. To właśnie one miały najwyższą jurysdykcję nauczającą i definiującą. Sobór to niezwykła debata. To zjazd biskupów całego Kościoła, zwołany po to, by wspólnie ustalić obowiązującą wykładnię wiary. Tu rozstrzyga się dogmaty, tu wyznacza się granice ortodoksji, tu formułuje się odpowiedzi na błędy doktrynalne każdej epoki. Sobór jest momentem najwyższej powagi magisterium. To uroczysty i kolegialny głos Kościoła w sprawach wiary i moralności. To właśnie tu ustala się, co należy do depozytu wiary objawionej. Sobory powszechne były i są filarami jedności Kościoła, miejscem, gdzie historia spotyka się z doktryną, a decyzje kształtują całe pokolenia wiernych.